Ah, ini ahlinya satu lagi nih. Satu lagi tangkap basah. Ah, bukan, ini perekaman pada saat sebelum bulan puasa. Jangan sampai dilihat merokok begini bilang bulan puasa. Bukan ya. Sebelum bulan puasa ini guys, direkam. Ah, ini bapak ini nih ahli bangunan. Penampakan. Baik, berasap dulu dia. Jadi sebelum kerja merokok dulu satu batang, baru ngopi-ngopi. Tapi kopinya belum ada. Ah, itu mas lagi mampor. Mantap.